Ond mae'n lyflu gweld gymaint yma ar gyfer Beth Dydd Ows. So croeso arbennig i chi. Mi fydd yna fwyd ac yn y blaen ar ôl y gwasanaeth, so peidiwch brysio i ffwrdd. Ac hefyd, os ydych chi angen, so toiledau, mae'r toiledau yn y cefn yn fama os ydych chi angen nhw'n ystod y gwasanaeth. Gewch fi gychwyn trwy ddarllen chydig o adnodau o Effesied 2. Mae hwn yn lythyr nath Paul sgwennu, so nath Paul sgwennu y llythyr yma rai blynyddoedd ar ôl i Iesu Grist atgyfodi. Mae'n sgwennu at yr eglwys yn Ephesus, a dyma be mae'n dweud. Biadeg pan oedd chwithau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. A roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n anifydd i Dduw. Ymhlith y rhai hynny roeddem ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond, gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Gadewch i ni weddio. O arglwydd yw Dad, da ni'n diolch i ti am yr achlysur hapus yma, prawn yma, lle da ni'n cael dod at yn gilydd, a lle da ni'n cael dod i weld Ows yn cael ei fydyddio ac i ddathlu ffaith dy fod ti wedi gweithio yn ei fywyd o. Dad, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn Dduw sydd yn gweithio, dy fod ti ddim yn bell i ffwrdd, dy fod ti ddim wedi'n gadael ni, a Dad, dyna di'n gweddi ni pnawn yma rwan, ydy byddi di yn siarad gyda ni. Byddwn ni pob un ohono ni'n ymwybodol dy fod ti yma, yn bresennol, yn helpu ni, ac yn siarad gyda ni, ac yn achub o arglwydd yw Dad. Diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di. Diolch am Iesu Grist. Diolch fod o wedi marw ac atgyfodi. Diolch bod ni'n medru daddoli di rwan. Bydd gyda ni felly, plis, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu, da ni'n mynd i addoli gyda yn gilydd. Waw. Na ni, o'n i'n mynd i ysgol gweld y llun ohono fi'n hyn yn fanna. Na ni, gret. Da ni'n mynd i ganu geiriau yng Nghrist, yr emyn yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongol fain, mae'n dir mor gryf. Craig yw i mi mewn dŵr a than. Ei gariad pyr, ei heddwch mawr. Does ofn i mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy oll yn oll, yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i. Gadewch ni addoli Dduw gyda'n gilydd.
Llysedd. Wel, mae'n braf cael dod yma i wasanaeth. Mae wasanaeth gwahanol yn dydy'r hyn da ni fel arfer yn cael ar ddy Sul, gwasanaeth bedydd. Ac felly, lle bod rhai yna chi'n meddwl, wel, pam da ni yma mewn gwasanaeth bedydd, beth sy'n mor arbennig am fedydd ydy bedydd yn rhywbeth da ni automatically yn gwneud i bawb yn yr eglwys. A'r gwir ydy na, dio ddim yn rhywbeth da ni'n automatically wneud i bawb. Ydy o'n rhywbeth da ni wedi bod yn kind of planio i Ows am flynyddoedd lawer. A'r gwir ydy na, dio ddim yn rhywbeth da ni wedi bod yn gynllunio'n arbennig ar gyfer Ows am flynyddoedd lawer. I fod yn onest, dwi'n nabod Ows ers blynyddoedd ac o'n i wastad yn gwybod efallai bys ni'n dod i ryw ddigwyddiad mawr i Owain, i rhywbeth mawr. Ac o'n i'n meddwl, actually, na be fysa ni'n dod i ydy i fel kind of pan mae'n cael ei sainio i glwb pêl-droed. Ac o'n i'n meddwl, wel, efallai, o'n i'n gwachod o pan oedd o fel 8 i 9 oed, o'n i'n meddwl Manchester United, sy'n wrth y modd yn mynd i weld yn y Real Madrid, a wedyn wrth iddo fo dyfu, Abertawe, a wedyn 15 oed oedd y fwy, Caernarfon, Llanberis. So, dwi ddim yn siŵr. Efallai, rhyw ddydd, Ows, pan fyddi wedi mynd off i coleg ac i wedi sbotio yn Lerpwl. Ond i ddweud y gwir, dydy bedydd ddim yn rhy anhebyg i ddigwyddiad fel yna. Achos pan mae rhywun yn cael ei sainio i glwb pêl-droed, be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n dod o flaen lot o bobl, ac beth maen nhw'n deud wir ydy dwi wedi joinio tîm gwahanol. A dyna di bedydd wir ydy mae Ows wedi cael ei seinio i dîm gwahanol. Mae rhywbeth wedi digwydd yn mywyd Ows, mae Duw wedi achub o, ac felly mae o rwan yn cael y cyfle, fydd o'n deud wrthyn ni, ychydig bach wedyn beth sydd wedi digwydd iddo fo, ac wedyn mi fydd o'n medru dweud, wel, ydw dwi'n mynd i sefyll efo Iesu Grist am weddill y mywyd i. Ac fel wrth seinio, ydych chi'n cael y crys yn dydach, a gwisgo'r crys, a mae'r chwaraewr yn cael llun efo'r crys. Wel, sgynna ni ddim crysau arbennig, fydwch chi weld, dydy fi a Rhodri a Owain, da ni'n mynd i kind of trafod o flaen llaw be oedden ni'n mynd i wisgo, dwi'n sylwi ti'n gwisgo crys Abertawe. Ond na, dim gwisgo crysau da ni, ond da ni'n mynd i fod yn dangos arwydd fod yna newid wedi digwydd i Owain. A'r arwydd ydy y bedydd. Ac nes i ddarllen ar y cychwyn yn do, lle oedd Paul yn disgrifio beth sy'n digwydd i'r Cristion. Beth sy'n digwydd i'r Cristion ydy mi roedden nhw yn farw, oedden nhw'n bell o Dduw. Oedden nhw dan digofaint Dduw. Ac yn y bedydd, da ni'n gweld mewn ffordd arwydd o fynd lawr i'r dŵr. Yn arwydd bod rhywun yn mynd lawr, bod nhw wedi bod yn marw ac maen nhw yn dweud y tath i hen fywyd nhw. Ac wedyn maen nhw'n dod nôl i fyny fel arwydd o'r bywyd newydd yna. Ac felly dyna beth ydy bedydd, dyna pam bod ni yma, ac mae o yn achlysur hapus. Mae o'n achlysur i ddathlu, ac mae o'n achlysur da ni wrth yn bod yn rhan ohono fo. Felly gadewch fi weddio, ac wedyn mi ganwn ni eto. O arglwydd i'w dad, diolch i ti. Diolch am yr achlysur hyfryd yma. Diolch o dad, dy fod ti wedi achub Owain. A felly diolch bod o eisiau gwneud y cam yma ac eisiau dangos i'r byd, i'w ffrindiau, i'w deulu, beth sydd wedi digwydd iddo fo. O arglwydd i'w dad, diolch bod ti mor arbennig o garedig. Da ni'n gwybod bod ni ddim yn heiddi hyn, dad. Da ni'n gwybod fel oedden ni'n darllen, bod ni gyd, pob un ohono ni wedi gwneud pethau sydd yn anghywir, ac felly da ni'n naturiol yn bell o ddiwrth y ti. Ond da ni'n diolch o dad, fod ti ddim yn dduw sydd eisiau cosbi neb. Dwi ti ddim yn dduw sydd eisiau i bobl fod o ddiwrth y ti. Dy fod ti wedi dod, a dy fod ti yn Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith hwnnw, wedi marw trosta ni, ac wedi atgyfodi. A trwy atgyfodi, dy fod ti wedi torri grym marwolaeth. Ac felly mae gennym ni ddyfodol hyfryd o'n blaen. Dyn ni'n gwybod fyddi di gyda ni pob cam o'r ffordd ac pan fyddwn ni'n gorffen yn y byd yma, dyn ni'n diolch y byddwn ni gyda ti yn y nefoedd. O arglwydd i'w dad, bydd gyda ni felly rwan.
diolch i ti am Owain. Diolch i ti am ei deulu fo, a diolch i ti am ei ffrindiau fo, ac am y cyfan sydd wedi wneud o y dyn yma wedi tyfu fyny i fod. Ond Dad, uwchlaw pob dim arall, da ni'n diolch i ti am Iesu Grist, ac am iddo fo yn hachub ni. Amen. Wel, da ni'n mynd i ganu ac addoli emyn efo'n gilydd. Mae hon yn emyn mae Owain wedi i ddewis. Fyddwch chi'n gweld, mae'n thema trwy'r emynau, a'r thema ydy Iesu Grist. Iesu Grist, myfyriaf ar dy aberth di, ildiais ti bopeth, a marw i mi. Lawer tro, rhyfeddais di ti fachub i, meddyliau fel hyn ddaw i'm cof. Ac wedyn yn y gitgan, yn dweud, ac unwaith eto, sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto, rhoddaf i ti mywyd yn llwyr. Ac wedyn ar ôl hyn, mi wneith Rhodri ddod ymlaen i ddarllen ac i esbonio'r gair i ni. Wrth i ni fedyddio Ows. Ac mae rhaid i fi gychwyn yn diolch i bawb os oeddech chi wedi clywed. Oedden ni gael bach o banics pnawn yma, hefo power cuts yn yr adeilad. Wel, yn hwn, nid yn y festri. Felly, rhyw ddwy awr yn ôl, oedden ni gyd yn frantic, yn meddwl, be allwn ni wneud heb ddim trydan. Ond da ni'n diolch i'r arglwydd bod pob peth wedi gweithio'n iawn. A diolch fawr iawn i weinidog a swyddogion Pen Rall am ganiatáu i ni ddefnyddio'r adeilad. A diolch i Magnus am ei help yn y cefn yn fanna hefyd. Wel, da ni am wrando ar ddarlleniad o Efengil Lyc, penod 15, lle mae Iesu Grist yn deud, damhegion yn deud rhai o'r straeon sydd mor enwog. Felly, na i ddarllen o gychwyn penod 15 Lyc, a fydd yr adnodau fyny ar y sgrin i chi, a mi fyddwn ni yn darllen o adnod gyntaf i fyny at ddiwedd adnod 10. Felly, dwch ni wrando ar air Duw. Yr oedd yr holl gasgwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond yr oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. A dywedodd ef, sef Iesu, y ddameg hon wrthynt.
bwriwch fod gan un ohonoch chwi 100 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt. Oni diw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi. Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei ysgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'm dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau nag am 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Neu bwriwch fod gan wraig 10 darn arian, a digwydd iddi golli 1 darn. Oni diw hi'n cynnau canwyll ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio'n ddyfal nes dod o hyd iddo. Ac wedi dod o hyd iddo, y mae'n gwahodd ei chyfeillesau a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Yr un modd, rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Amen. Mae yna rhai brawddega, pan da chi'n ei clywed nhw, da chi'n teimlo bod rhaid i chi ymateb mewn ffordd arbennig. A da chi'n ei weld o mewn sefyllfaoedd gwahanol. Enghraifft, pan ydw i'n cael y fraint o fynd i ysgolion gwahanol i wneud gwasanaeth yn y bora, fyddai'n cychwyn yn deud, bore da, a mi fyddai'n clywed, bore da, a wedyn mae yna rhyw mumbles, achos dyn nhw byth yn siŵr iawn be yng ngalw fi. Bore da, Rodri. A mae'n digwydd i ni fel oedolion, dydy, da chi'n clywed rhai pethau, a mae yna fel tasa fo'n rhyw ymatab instinctif, yn does? Enghraifft, taswn i'n eich gweld chi rwan, ac yn dweud, sut wyt ti? Be fysa chi'n dweud? Iawn, diolch. Dyna fysa chi'n dweud, de? Dim just chi, dyna fyswn i'n dweud. Mae fel, dyna di'r cwestiwn, dyna di'r atab. Ond go iawn, yn aml, da ni ddim yn teimlo yn iawn, diolch, na dan. Da ni'n gallu stryglo efo gwahanol elfennau, ac y reality ydy, da ni'n deud hynny achos dyna be da ni wedi cael yn dysgu i ddeud, de. Neu does ddim amser i fynd i fanylder ynglyn â sut dwi'n teimlo go iawn, neu ella bod y person arall yn rwy'n da chi'n nabod mor dda hynny, ac ella bod chi ddim yn teimlo'n iawn, diolch, da chi'n wir isio rhannu hefo'r person yna sut ydych chi go iawn. Neu weithiau, pan da chi'n deud, yndw, dwi'n iawn, diolch, allwch chi fod yn meddwl, yndw, dwi yn iawn, diolch. Mae mywyd i'n ffain, dim stormydd mawr, does o ddim trychineba mawr. Ond ar brydia, mae'r atab yna o sut wyt ti, yndw, dwi'n iawn, diolch, yn gallu deud rhywbeth dyfnach amdana ni. Sut da ni'n gweld yn hunin, a sut da ni'n gweld pobl eraill. Dwi yn iawn, diolch. Pobl eraill, sgyn yr issues, dwi'n ffain. Dwi'n byw bywyd da. Dwi'n iawn, ond mae pobl eraill o'n hwmpas i, mae'n drafferthion hefo nhw. A dyna'r union agwedd mae Iesu'n ymatab iddi hi yn darlleniad ni. Ddech chi sylwi bod Iesu yn deud yr damhegion yma achos bod na bobl o'i gwmpas o. Yr adnodau cyntaf yn deud bod na lwyth o bobl yn dod ato fo, casgwyr trethu a pechaduriaid, nhw oedd y bobl oedd ddim yn cael ei gweld fel y rhai mwyaf parchus yn y gymuned, ynde. Nhw oedd yr undesirables, ond oedden nhw'n cael ei atynnu at Iesu Grist, a wedyn oedd y bobl barchus, y bobl oedd yn, dwi'n iawn, diolch, yn grwgnach, yn grymblo. Pam bod Iesu, yr athro yma, pam bod o yn treulio amser efo'r bobl dodgy yma? Hynna mae'n iawn, na di. Ac oherwydd hynny, mae Iesu yn rhoi y damhegion yma. Ac yn pennod 15, mae yna 2 dameg enwog iawn. Da ni wedi clywed 2 ohonyn nhw. Y drydedd
os ydych chi'n bedydd dyl flwyddyn yn ôl, nath Steff bregethu ar yr ola o'r gyfres dameg y ddau fab oedd yn dod yn syth ar ôl yn darlleniad neu dameg y mab Afradlon ydy'r hen enw ani hi. Ac felly mae Iesu yn delio yn uniongyrchol hefo'r agwedd yna lle da ni'n meddwl, dwi'n iawn, dwi'n beson da, dwi'n ffain, pobl eraill sydd gan yr isiw. A mae Iesu wrth ddeud y straeon yma, y damhegion yma, eisiau ni feddwl yn ddyfnach, ydw i'n iawn? A'i pobl eraill sy'n y problemau? A'i pobl eraill sy'n ddrwg a ni di bobl dda? Ac wrth iddo fo ddeud y damhegion, mae yna ergyd, dyna di pwrpas dameg ynde, stori sydd â phwynt penodol iddi hi, mwyn i ni feddwl yn ddyfnach. Ac felly wrth i ni fynd trwy y ddameg yma, dwi eisiau i ni sylwi ar 3 pheth yn sydyn. Yn gyntaf, be mae'r damhegion yma yn ddeud am gyflwr y colledig. Felly, pwynt cyntaf, bod y colledig mewn peryg. Perigl y colledig ydy'r pwynt cyntaf. Mae'n stori gofiadwy, mae'n stori hawdd i dall, yn dydy. Ffermwr, defaid, 100 ohonyn nhw, ond mae 1 o'r 100 yn mynd ar goll. Mae'n teimlo fel bod y ddameg yma yn wedi cael ei deud gan Iesu Grist yn Israel, pan oedd o'n fyw, ac y bysa pobl o'r adag hynny yn ei dallt, ond yn addas iawn ar gyfer ni yng Nghymru hefyd, efo defaid, yn outnumbro pobl, dwi'n ni'n faint 4-1, maen nhw ddweud, yn fwy o ddefaid yng Nghymru nag o bobl. Ond da ni'n gwybod be ydi o i weld defaid gwyllt, defaid yn crwydro mewn i'r ardd, mewn i'r ffordd pa na ddylsan nhw fod yna. Ond mae gen Iesu bwynt penodol yn fama, does? Mae'r ddafad yn mynd ar goll, a dydy'r perchenog ddim yn dweud, wel, dyna ni, gynnau 99 arall, mae ffain, geith i fynd, dwi'n cerio. Na. Mae'r perchenog neu'r bugail yn mynd ar ôl yr un yn gadael y 99, maen nhw'n saff, mae'n gadael y 99 achos mae rhaid iddo fo gael y ddafad oedd yn mynd ar goll yn ôl. Mae o mor bwysig a hynny iddo fo. Pam? Achos mae o'n gwybod bod y ddafad yma mewn peryg, yn dydi? Fel unrhyw ddafad sy'n mynd ar goll, dydy o ddim lles iddi, ella bod y ddafad yn ei ffolineb yn meddwl bod ti'n gweld, rhyw geranium mewn gardd a meddwl, fydd hwnna neis i fita. Ond y ffarmwr sydd yn gwybod lle mae'r borfa ora i'r defaid, ynddo? Go iawn. Y ffarmwr sydd yn gwybod pa gau sydd ddim yn mynd i fflydio, neu mi ddylsa fo, achos mae gynnu fo ofal drost y praidd. Pan o'n i'n byw yn Llansannan, mi oedd yna grŵp Facebook, dwi'n cofio be oedd enw fo, Friends of Llansannan, dwi'n meddwl oedd ei enw fo. Ac yn aml iawn ar y grŵp Facebook, mi oedd yna bobl yn sgwennu negeseuon yn deud, dafad ag oen ar y ffordd i Llanfair Talhaean, watchwch nhw. Ac oedd y tôn ddim yn gyfeillgar. Oedd hi ddim yn neges i'r ffarmwyr yn dweud, da ni'n poeni bod chi wedi colli dafad. Oedd y tôn yn eitha siarp. Pam? Achos oedd y ddafad ar oen ar y ffordd yn beryg. Yn beryg i'r ddafad ag oen, achos mi oedd ceir fel fi yn bomio ar hyddi, ond yn beryg i bawb arall hefyd. A mae hwnna'n deud rhywbeth wrthyn ni ynglyn â'r cyflwr yma o fod yn golledig yma. Steff di darllen o Effesiaid 2. Yn cyflwr ni heb Grist, fel bod yn farw, disgrifiad Iesu ydy mae o fel bod ar goll, bod yn golledig. Da ni ddim hefo yn creawdwr, da ni ddim yn y lle diogel hynny, lle mae yna fwyd a maeth a da ni'n gallu ffynnu. Na, da ni mewn peryg. A dyna di'n cyflwr naturiol ni fel dynoliaeth. Da ni wedi troi cefn ar yr un sydd wedi'n creu ni ac wedi'n caru ni ac wedi darparu pob peth ar yn cyfer ni. Na, da ni fel y ddafad wirion a meddwl, dwi'n mynd i fynd i lle dwi eisiau mynd. Fydd hynny'n ffain. Ond be di canlyniadau hynny? Sbiwch o'ch cwmpas chi. Sbiwch ar y newyddion. Lle bynnag mae pobl yn hel at ei gilydd yn anffodus. Mae yna dor calon. Mae yna gam drin. Mae yna bobl yn casau ei gilydd.
A dydy o ddim achos bod y bobl yma heb gael addysg, mae o'n digwydd mewn prifysgolion, mae o'n digwydd mewn pobl sydd wedi cael pob braint. Chybod, does na ddim peth sy'n dweud, wel, y bobl yma sydd yn gwneud penderfyniadau gwirion, da ni fel dynoliaeth ar goll, mae'r Beibl yn ei ddweud. Ac mewn peryg. Sut ydych chi'n gweld eich hun heddiw? Ydych chi'n gweld eich hun fel rhywun colledig? Neu ydych chi'n meddwl bod hwnna ddim yn derm addas ar eich cyfer chi? Wel, mae Iesu Grist yn disgrifio ni fel pobl golledig, yn dydyn? Mewn lle arall, mae o'n edrych ar dyrfa a mae o'n gweld nhw fel defaid heb fugail. Ac mae o'n tosturio wrthyn nhw. A gair bach o rybydd i ni, os ydyn ni yma'n meddwl, dim fi di hwnna, dwi ddim yn golledig, dwi'n iawn, dyna be oedd y Pharisëaid yn meddwl. Oedden nhw'n meddwl, ni di'r bobl dda, ni di'r bobl grefyddol, felly da ni'n ffain, da ni'n gorfod gwrando ar rybuddion Iesu Grist. Ond sut mae Iesu yn galw Pharisëaid ag ysgrifenyddion? Y dall, yn arwain y dall. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn, ond eto wrth feddwl bod nhw'n iawn, maen nhw'n gwrthod Iesu Grist sydd yn dangos bod nhw eu hunain yn golledig. Lle bod chi wedi clywed am yr emyn Amazing Grace gan ddyn o'r enw John Newton. A mae hanes bywyd John Newton yn eithriadol o ddiddorol. Mi ath o i'r llynges yn ifanc, ac mi oedd o yn byw yn gweithio i ffordd i fyny ar longa, ac mi fuodd o yn y pen draw yn gapten llong yn mynd â caethweision o Affrica draw i America. Ac yn ei eiria i hun, mi oedd John Newton yn ddyn difrifol o wrthwynebus i Gristnogaeth. Hynny di, dydy morwyr heddiw ac yr adeg hynny, doedden nhw ddim yn enwog am fod yn barchus, ond oedd John Newton yn dweud o'n i'n waeth na morwyr eraill. Mi oedd capdeiniaid llong yn horrified ar y ffordd o'n i'n trin pobl, ar y ffordd o'n i'n siarad. Ond mewn storm un noson, mi sylweddolodd o bod o ar goll. Mi sylweddolodd o bod newyddion da ar Efengil yn rhoi gobaith iddo fo oherwydd pwy oedd Iesu Grist, ac yn wir dyna ddigwyddodd iddo fo. Mi ddoth o'i gredu yn Iesu Grist, mi gychwynnodd o fyw y bywyd newydd yma sydd i'w gael yng Nghrist, ac yn nes ymlaen mi ddoth o i fod yn ficar, ac mi ddoth o i sgwennu emyna. Un ohonyn nhw oedd Amazing Grace. A gwrandwch sut mae o'n disgrifio i brofiad ei hun. Amazing Grace, hynny di bod Duw yn bod yn hael efo fo pan oedd o ddim yn heiddi dim ohoni. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Rwy'n o ddim yn heiddi dim byd. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Yn naturiol, da ni fel pechaduriaid, fel pobl sydd yn gwrthod gwrando ar yr arglwydd Duw a'i addoli fo, da ni yn golledig a da ni mewn peryg. A mae Iesu Grist yn cadarnhau hynny. Ond, yr ail bwynt, mae hanesion Iesu Grist hefyd yn dangos pwysigrwydd y colledig i'r un sydd mynd ar ei hôl nhw. Fel o'n i'n deud, dydy'r bugail ddim yn rhyw fath o wneud shrug ar ei sgwydda. Plenty more sheep in the field, fysa fo'n dweud, dwi'n gwybod. Yna di, mae o di upsetio bod y ddafad yma ar goll. Mae o'n gwybod bod ti ar goll. A be mae o'n wneud? Pob peth posib mwyn i'r ddafad yma gael ei darganfod a'i dod â hi nôl i'r lle diogel. Pob peth posib. Mae'n gadael yn 99, mae o'n mynd. Dydy o'm yn rhoi, mae gen i hanner awr sbar, a wedyn mae ffermio ymlaen ar teledu, dwi'n gorfod bod adre ar gyfer hwnnw. Na. Mae o'n rhoi gweddill yr amser sydd angen mwyn i ffeindio fo. Y wraig wedi colli darn arian, yr un darn arian allan o 10. Mae'n ei golli fo yn ei thŷ, be mae'n neud? Wel, gyda i 9 ceiniog wan. Mi ddaw o i'r fei rhywbryd? Na. Mae hi'n mynd i'r draffarth i wneud yn siŵr bod ti'n ffeindio y darn arian yna. Mae o mor bwysig a hynny iddi hi. Mae'n sgipo y tŷ i gyd nes bod ti
yn ei ffeindio fo. A be mae'r Beibl yn ei ddweud? Pwy di'r un sydd yn chwilio amdano ni achos bod ni'n golledig? Yn ffrindiau ni? Wel, nhw'n gallu helpu ni yn aml. Mewn gwahanol ffyrdd. Ond yr unig un sydd wedi dod yn geidwad i'r colledig ydy Iesu Grist. Mab Duw. A nid hanner job mae Iesu Grist wedi wneud, ond mae wedi gwneud pob peth posib mwyn i chi a fi gael ein hachub. Mae wedi mynd nes gwneud yn siŵr bod ni yn mynd i gael yn hachub wrth i Iesu gyflawni y gwaith. Achos sut mae Iesu'n disgrifio ei hun? Mae fi yw'r bugail da. Y mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Mae'r bugail da yn marw mwyn i'r praidd gael byw. A dyna pam bod yr emyn da ni newydd i chanu mor ganolog i'n ffydd Gristnogol ni, croeshoeliad Iesu Grist. Dyna lle mae Iesu wedi'n hachub ni. Wrth farw ar y groes, mae wedi cymryd yn methiant, yn euogrwydd, yn hunanoldeb, yn pechod ni gyd arno fo ei hun, wedi talu'r pris, fel bod pawb sy'n trystio yng Nghrist wedyn yn cael maddeuant, yn cael bywyd newydd, yn cael ei derbyn i fewn i gorlan y bugail da am byth. Os da chi yma heddiw yn teimlo, dwi'n meddwl bod fi'n golledig, ond dwi wedi mynd rhy bell. Dwi wedi gwneud gormod o bethau. Mae gynna i gwylydd ohonyn nhw. Dwi wedi brifo pobl. Dwi wedi anwybyddu Duw. Does na ddim rhy bell lle nad ydy'r bugail da trwy farw ar y groes wedi dweud, dwi wedi gwneud y gwaith, tyd atai. Tyd atai. Ac mi na i ddelio ar gwendid, ar pechod, ar euogrwydd hynny. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld y cardia yna, y cardia da chi'n gallu rhoi i bobl, a mae yna rhyw negeseuon bach anyn nhw. Un ohonyn nhw yn deud, caru chdi i'r lleiad ac yn ôl. Da chi wedi cael un o'r cardia yna? Da chi wedi anfon un o'r cardia yna? Dwi eb. Ond, dwi wastad yn meddwl, be mae'r dywediad yna'n olygu? Caru chdi i'r lleiad ac yn ôl. Dwi'n cymryd na cyfeithiad ydy o, I love you to the moon and back. Wel, mae o'n trio mesur maint y cariad dwi'n gesio, dydy? Dwi'n caru chdi gymaint nes fyswn i'n mynd mor ridiculous o bell a hynny. Os da chi ar ryw genhedlaeth, mi fysa chi'n cofio'r Proclaimers yn sôn am I will walk 500 miles and another 500 ac yn y blaen. Pan da ni'n gofyn cwestiynau am pa mor bell fysa Crist yn ei gariad yn mynd i ddelio hefo ni, dydy o ddim yn deud to the moon and back. Y mesur ydy, mae'n barod i ddod o'r nefoedd i'n byd ni. Mae o'n barod, y mab sy'n byw ers erioed, mae o'n barod i gael ei wawdio a'i gamdrin, a'i gamddallt, a'i ladd mewn ffordd ffiadd ar groes. Pam? Achos bod o'n caru ni sy'n golledig. A bod o'n gwybod na dyna'r unig ffordd i ni sy'n golledig fod yn bobl wedi cael yn darganfod, wedi cael yn cadw a'n prynu, a'n caru a chariad anfeidrol. Os da chi yma'n ansicr, ac os ydych chi'n teimlo dan bwysa, cofiwch, mae Iesu Grist yn llawer mwy parod i chachub chi na gyda chi i adael iddo fo chachub chi. Ac yn y pen draw, dyna, da ni'n dibynnu arno fo fel pechaduriaid, fel Cristnogion, nid bod ni wedi gwneud pethau'n iawn, ond bod Crist wedi'n derbyn ni yn pechod, ac wedi'n caru ni, wedi'n prynu ni, trwy i farwolaeth ar y groes, a trwy ysbryd glân yn rhoi bywyd newydd i ni gael byw hefo fo. Felly, da ni'n gweld peryg y colledig, pwysigrwydd y colledig i'r arglwydd, penderfyniad y ceidwad i'n cadw ni, ac yn ola, da ni'n gweld y disgrifiadau hyfryd o gael parti i'r colledig. A mae hwnna'n thema trwy'r ddwy ddameg yn dydy. Ar ôl ffeindio ddafad colledig, ar ôl ffeindio'r darn arian colledig, mae y bobl yma, yr bugail a'r wraig yn deud, dewch, ffrindiau, dewch, dwi wrth y modd, dwi'n llawenhau, achos o'n i wedi colli rhywbeth, a dwi wedi ffeindio fo, a dwi eisiau chi lawenhau hefo fi.
a felly mae'n y nefoedd. Felly mae Duw wrth i Ows ddatgan i ffydd yn Iesu Grist yn gyhoeddus. Da ni fel eglwys yn llawenhau, ond mae Duw yn llawenhau. A meddyliwch rhywbeth mor fendigedig i ddeud ydy hynny. Bod na ddathlu yn y nefoedd pan mae un pechadur yn edifarhau, sef troi o'i pechod a'i hunanoldeb a troi mewn ffydd at Iesu Grist. Mae'r angylion yn cael parti, dyna di'r disgrifiadau da ni'n gael yma, de. Ac mae hynny i fod i olygu yn bod ni fel Cristnogion, nid i droi'n trwyna lawr ar bobl sydd yn golledig a dweud, anffodus bod y bobl yma'n byw fel yma. Mi ddylsa ni fod ar un cariad asgan Iesu Grist tuag at nhw a dweud, da ni eisiau i chi glwad am Iesu Grist, ac os oes na hyd yn oed un ohonyn nhw yn edifarhau, yn syrthio ar ei fai ac yn troi at Iesu Grist, mi ddylsa ni ddeud, da ni eisiau bod yn rhan o'r parti. Da ni eisiau llawenhau, achos da ni yn rhyfeddu bod Duw mor dda. A mae o'n hyfryd gwybod hynny, dydy. Dydy'r arglwydd Iesu, dydy Duw ddim yn grwgnach fel y Phariseaid. Dwi'n gwybod faint o'n chi sy'n anifeiliaid anwes. A dwi'n faint o'n chi sydd wedi cael anifeiliaid anwes yn mynd ar goll. Ond dwi'n nabod ambell i ffarmwr sydd wedi cael defaid a gwartheg yn mynd ar goll. Dyn nhw ddim yn hapus pan maen nhw'n gorfod mynd i chwilio amdanyn nhw. Dyd i gweir maen nhw'n gallu bod yn fuming. Y ddafad yna eto. A felly maen nhw'n mynd. A pan maen nhw'n dod nôl, dyn nhw'n lot fwy hapus, achos maen nhw wedi gwastraffu amser. Peidiwch byth a meddwl na felly mae Iesu Grist yn grwgnach achos bod rhaid iddo fo chachub chi. Na, mae eich caru chi. Mae o'n gwybod bod chi'n golledig mewn peryg a mae o wedi gwneud y gwaith calad yna trwy fynd i'r groes ac yna codi'n fyw o'r bedd yn mwyn ni ac mae o am i ni lawenhau. Ond y cwestiwn ydy, sut da ni'n cael derbyn hynny? Os ydyn ni'n teimlo, neu hyd yn oed yn dod i sylweddoli'n bod ni'n golledig a bod ni'n gweld aberth Iesu Grist, ond beth da ni fod i wneud? Sut ydyn ni'n cael profi'r llawenydd? Sut ydyn ni'n yn cael dod yn rhan o'r dathlu o'r parti yna? Y gair allweddol ydy edifarhau, ynddo? Mae'n codi fwy nag unwaith yn y darlleniad. Edifarhau ydy deud, dwi ddim yn iawn, diolch. Dwi'n golledig. Dwi'n stryglo. Dwi'n euog. Dwi'n yn gallu sortio'n hun allan, ond dwi wedi clywed am rywun sydd yn gallu gwneud hynny. Dwi'n teimlo fel y ddafad yna wedi mynd yn llawer rhy bell, wedi rhoid yn hun mewn peryg, o mae yna rywun sy'n mynd i ddod anghodi fi o'r peryg. Anghario fi'n saff adra ar arglwydd Iesu Grist ydi o. A mae o'n galw ni heddiw, dydy. Dyna di'r newyddion da Cristnogaeth, ynddo? Dyna pam da ni eisiau mynd allan a deud wrth bawb am Iesu Grist. Achos diom gwahaniaeth, be di sefyllfa nhw ar hyn o bryd, llan o fod mewn sefyllfaoedd tywyll iawn, mae Iesu Grist yn galw pobl golledig i ddod ato fo'i hun heddiw trwy'r Efengil. A'n rhan ni, y cam cyntaf ydy edifarhau, syrthio ar yn bai a deud, Iesu, helpa fi. Iesu, maddau fi. Dwi eisiau rhoi yn hun i ti. O'n i'n deitha chi bod ni wedi clywed 2 ddameg allan o dair. Chi'n cofio beth sy'n digwydd yn nameg y mab a fradlan? 2 fab, a mae yna un yn rhedeg i ffwrdd efo'r pres i gyd, yn gwario'r pres i gyd, a mae o wedi cyrraedd rock bottom lle mae o yn edrych ar ôl moch, sydd ddim yr anifeiliaid mwyaf glân i ni, tasach chi'n i ddewon, mi fysa fo'n gan gwaith gwaith fysa. A mae o'n meddwl, a'i fol o'n wag, a'i fita bwyd y moch. Ac ar yr eiliad yna, mae'n cofio pwy di dad o. A mae'n dod at ei goed. A mae'n deud, hyd yn oed taswn i yn mynd yn ôl at yn had, a deud, dwi jyst eisiau bod yn was i chdi, mae'n had i mor drigarog fysa fo'n yn erbyn i fel gwas. Dwi'n mynd i wneud hynny. Ac ar ei ffordd yn ôl, da chi'n gweld y broses yna edifarhau yn digwydd. Mae o'n gweld y llanast mae o wedi wneud, a mae o'n cyfadda na'r unig ateb iddo fo ydy mynd yn ôl at y tad, troi at ddiw, ynddo.
mewn ffydd a trystio yn aioni Duw, a dyna di o i chi ac i finna. Dyna mae Aws di wneud. Trystio yn aioni Duw yn Iesu Grist a dweud, dim bod o'n berffaith, dim mwy nag neb ohona ni, ond mae gallu trystio yn Iesu Grist. Gai annog ni i feddwl am yn cyflwr, i sylweddoli pa mor benderfynol ydy Iesu Grist i achub, ac i ddiolch bod na lawenydd pa mae un pechadur hyd yn oed yn troi, yn edifarhau, yn troi o'i ffordd hunanol bechadurus ac yn troi at Iesu Grist mewn ffydd. Na i weddio, ac yna na i wahodd Ows ymlaen i rannu i dystiolaeth o. Dwch ni droi at Dduw. O Arglwydd, da ni diolch i ti am dair. Da ni diolch i ti bod Iesu Grist wedi dysgu ni trwy yr damhegion yma am i benderfyniad o i achub pechaduriaid, achub rhai colledig fel ni. A da ni'n gweddio Arglwydd y byddi di'n helpu ni weld yn cyflwr yn hynny a gweld bod yn gobaith ni i ddod ond trwy Iesu Grist. Yr un dalodd y pris, yr un wynebodd farwolaeth yn lle ni, mwyn i ni gael bywyd am byth trwy i atgyfodiad a'i ysbryd o. Bendithia ni rwan, wrth i ni barhau i daddoli di, ac wrth i ni wrando ar dystiolaeth Ows. Da ni diolch am y cyfan, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Pa o'n i'n tyfu fyny, dwi bod tro di credu fod Duw yn bodoli. Bod tro'n gwybod fod o'na rhywbeth yna, ond do'n i ddim yn credu yng Nghrist. Wedyn, o'n i'n mynd i'r capel pan o'n i'n iau, a nes i ddechrau mynd i clybiau ieuenctid, cyffro, capel y ffynon. Yna oedd Steff, Eirin a ballu yn neud cyfarfodydd ac yn esbonio'r Efengyl. Ond oedd dad wedi esbonio'r Efengyl o blaen. O'n i'n dallt be o'n feddwl, ond do'n i'n credu fo, do'n i'n isio fod yn wir. A wedyn, oedd hyn yn parhau tan nath lockdown hitio. A pan nath lockdown hitio, ges i amser i feddwl amdan cyflwr fi. Ges i amser i feddwl amdan pethau Cristnogol. A nes i sylweddoli, o'n i ar TikTok, actually. O'n i'n mynd trwy, a ges i rhyw fideo yma yn dweud rhywbeth along the lines of Iesu'n dod nôl. Ydych chi'n barod pan mae Iesu'n dod nôl? A nes i sylwi fanna, diolch ots os ti ddim yn mynd i capel blaen, diolch ots os ti'n credu'n Duw, diolch yn fel dim byd. Os mae Iesu'n dod nôl, o'n i'n gwybod o'n i'n guilty, o'n i wedi pechu, o'n i'n bechadur. A o'n i'n prosesu hynna, a yn yr cyfnod yna, o'n i'n teimlo, o'n i'n ofn Duw. Dwi'n cofio dad yn dweud rhwng cyfnod yna, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. O'n i'n ofn Duw, o'n i'n poeni lot, so ie. A nes i decide wedyn, roi ffydd fi'n Iesu Grist, nes i weld cariad Iesu ar y groes, teg ata fi, cos o'n di pechu, so ie. Diolch. Os ydych chi eisiau dod ymlaen, peidiwch dod rhy agos. Dwi'n mynd neb yna chi ddisgyn i mewn i'r bedyddyfaen, os gwelwch yn dda. Ac mi wnawn ni fedyddio Ows. Cwestiynau cyn i ni ddefnyddio Dews. A wyt ti'n cyffesu dy ffydd yn Nuw, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân? A wyt ti'n edifarhau am dy fechod ac yn pwyso ar farwolaeth Iesu Grist fel unig sail dy obaith i fod yn iawn ger bron Duw? A wyt ti'n cymryd Iesu Grist fel dy arglwydd gan addo yng nghymorth Duw i fyw gogoniant iddo ef? Felly, fel arwydd
o ffydd, ac ar dy gais dy hun yr wyf yn defnyddio yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Ni droes yr arglwydd mewn gweddi. O'n i hanner disgwyl, chi'n aros yn y sona. Ne, ddim y sona, jacuzzi oer, tra ni'n gweddi. Arglwydd, ni yn diolch i ti am y cyfle yma i gael dathlu bedydd Ows. Arglwydd, ni'n diolch bod o'n yn arwydd o dod i berthyn i dy bobl di, dy perthyn i chdi, bod o, fel da ni gweld mewn i grys peldroed, bod o'n cymryd crys newydd ymlaen, ond yn llawer mwy na hynny, Arglwydd. Da ni'n diolch bod o'n yn arwydd o berthynas newydd. Ac Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i yn agos at Ows. Da ni'n diolch i ti am yr hyn wyt ti wedi wneud yn ei fywyd o yn barod, Arglwydd. Da ni'n diolch bod ti wedi dod yn ffrind ac yn gyfaill. A bod hyn yn arwydd o berthynas, Arglwydd. Ac da ni'n i gyflwyno fo wrth i o fynd i Lerpwl, Arglwydd. Da ni'n diolch y fydd yna frawd a ffrindiau iddo fo o adra yn Lerpwl. Ond da ni'n diolch gymaint mwy y bod yna ffrind a brawd a chyfaill a gwaredwr sydd yno hefyd yn gyson, ac da ni'n gofyn, Arglwydd, wrth i o fynd i Lerpwl. Fydd o'n teimlo ac yn gwybod presenoldeb Crist yn ei fywyd, Arglwydd. A da ni'n gweddi, Arglwydd, a fydd i di hefo fo trwy weddill i fywyd o. A fydd i yn i'w ddysgu fo, i bwyso arna chdi ym mhob sefyllfa. Felly, da ni'n ei glyflwyno fo yn anwyl iawn i chdi, ac yn diolch i ti amdano fo, yn diolch i ti am Gwyl a Cecil a Dylan hefyd. Bydd hefo bob un ohono ni pnawn yma. Da ni'n diolch i ti am y digwyddiad yma o lawenydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Reit, so mae 3 dyn glyb angen mynd i sychu. So mi adawon iddyn nhw fynd. Ac wedyn mae groeso cynnes iawn i chi ddod trwad i'r cefn am luniaeth
Dwi'n meddwl na'r peth call fydda gofyn i bobl gerdded rownd yr ochr yn fama. Dwi wedi gweld Dafydd yn baclu'n barod, felly da ni ddim isio Dafydd fynd i mewn. Tro diwetha mi ddisgynodd Mr Urdd Anna i mewn i'r dŵr. Mae di dod eto, groesodd o fo mynd i'r dŵr, ond da ni'n isio plentyn yn disgyn chwaith. Felly fydda'n hyfryd peth da chi gyd yn gallu aros i gael panad a rhywbeth i fita. Ac hefyd, efallai rai na chi, y fydd yr syniad o fedydd yn rhywbeth newydd, newrach yn rhywbeth, bydd rhywbeth di codi heddiw yma sy'n wrach wedi'ch procio chi, a bod chi am ofyn a gwybod mwy. Bydd yna gyfla yn y cefn yma, ac plis bachwch rhodri am air am hynny. Felly, gan i gyfla rwan i fynd trwad i'r cefn, a fydda fo'n hyfryd sa pawb yn gallu dod. Gret, diolch i chi.